Kwrak salo Gonda twisa bwkhasteni Dhalajhari VC bai khopjak Biswaram kamio nukhung khungsnini khorok 16 voters rok Tipra Mothani bana romphaikha, borokno lamsogwi naharkha 8 number Gonganagarni wngwi batainai Khotrojoy Reang. Ang bangma bo 2018 ni sio BJP o tangye phaiha, hinkhe phaimani yago muha bo BJP ni kaj kormo khemo ang muha bo posondo khe nukya, muha bo karjokari kaham khe thepha mai bo nukya, arimi bo chini Dolajari ADC VC o bo ro muha bo unnoti unnoyon pho nukya kho. Sudo nugo bo mata forest ni pillar muha kai tnang thang phemo nugo ang bo chini MDC Bhumi Kanando Reang ni MDC amolo. Arimi ang chongye naiphi naimi boro samung tangle wngnai ya tre se bo chini jat se chini forest area. Jat se bo chini forest area. Hwnkhe tao a forest area ni bsio se tao chini bo Prakash hoite Biswaram Chandra Kumar Don se tao forest o gari bai twibi twibi ye bo chini pa pillar kai tna tha. Ari bo ye ang naiphi naimi aro bo chini MDC song rok no pho song ye bujula naimi wngnai ya ajang le nang kho le purbe khe khoi namo abono chwng smui maya abo chini yak pha khomata pho kroi chwng bono saimar pho kroi. Ar khe samo bai chwng joto jukti lanai wngnai ya hiye chwng thaha o thang ya le chwng bo upai tongnai ya hiye chwng ye ang Maharaja ni ideology no naihi ye bini samung tangmano naihi ye ang betha khe aini khakchangmo mai ye aini poribar soho ang khe aini bai bondhu mma mpha takhukhu joma sat family, 16 voter twibi ye ang Tipra Motha o joining khe ha.